السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في الفقرة الثانية، ألا وهي كلمة المناسبة، ستلقيها لنا أخونا الحبيب الشيخ أبو حليل مقلابة، فليتفضل يا شيخ. شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أتاح لنا فرصة واسعة في هذه اليوم المباركة. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aya pagampaganay siya, manga pagali ko a manga Muslim, na so kapanginsokor tano kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap siya kano niya a manga oras, atawa ka kano niya ba a gay a baraka sa rktano, na inanggaan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa oras a aya maana na malowag sa rktano. Pd a sokoran tano kano Allah Subhanahu wa Ta'ala na tinawfikan tano nin, tinawfikan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamikilan a makanggalbk tano sa galbk a aya nin maana na kalinian o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya na niya ba a galbkan ba niya a aya pmbitiyalan na so agama atawa ka aya pmbitiyalan na so galbkan a aya nin maana na adn kakowa ron a gona, atawa ka aya pmbitiyalan na so Qur'an o Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo so hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na niya ba i aya nin maana na mapiya a manga galbkan a kalinian o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya na kami to manga pagali ko a manga Muslim, niya tano kano niya a magabi, atawa ka na niya tano kano oras a aya nin maana na bintowan sa i'tikaf, aya nin maana na kapdang siya sa kano walay o Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa da dn pdangnan tano, da dn kahanda a aya nin maana na kapdln tano siya kano lodok o masgit, aya di tabiya na makanggalbk tano sa kalinian o Allah Ta'ala, aya maana na so manga simba, so manga simba, so kabatiya siya kano Qur'an, kaptasbih, kapzonat, na nanmba i nadalm siya kano niya ba a magabi, kano niya ba a kapag-i'tikaf tano. Kagiya na kami to manga pagali ko a manga Muslim, bago ko ljowan so mawdu atawa ka so topic a pmbitiyalan ko sa rktano kano niya ba a manga oras, na bagonan ko mona sa bangni ako sa ampon siya kano manga pagali ko a manga Muslim, magidsan pn i babay atawa ka mama a pakakin'g kano niya ba a muhadara al-Islami tano niya sa kano niya ba a gay. Sa bangni ako sa ampon, sa niya ba i bagona ko sa kano, sa opama nin ka adn mambitiyala tano siya. Niya ba i opama na adn mambitiyala tano a makasakit siya kano manga pakikinagan tano, makasakit siya kano manga ginawa tano, na anto ba i bangnian ko sa ampon sa kano, kagiya na anto ba so kababaloy ko a manosiya. Opama dn ka adn madalo ko siya a nakagapiya siya kano manga pamakin'gan tano, nakagapiya sa rktano a nakowayan tano a gona, na anto ba so tawfik sa laki o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya na kami to manga pagali ko a manga Muslim. Kagiya na tawan iyan tabiya ta makasangibo tabiya, na amingka ta mbitiyalan i kawagan a di kapzambayang o taw, na aya taliman o taw na bagatakn. Amingka dn man mbitiyalan i kawagan a kapamlibak, kapangantap, kadolik, atawa ka kawagan a taw a di kapphowasa, taw a di pphowasa kano olan-olan a Ramadan, na aya taliman o taw na bagatakn. Tanodan tano ka di kna i bangatak so agama. Na kagiya na aya tano mbitiyalan na so agama tano a agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na opama nin ka ska a taw ka masogat kano bitiyalaan oto a masakit, ka anto ba a bitiyala na nggalbkn ka, atawa ka pnggalbkn ngka, na aya dn pinakamapiya sa rka na iyawan ngka so lipongt ngka, ka makin dtawbat ka kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka anto i pinakamapiya sa rka. Kagiya na samaya ka opama ka ilayn ta, manga pagali ko a manga Muslim, na niya a ilmo a niya a pd o a ininggis sa laki o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmo ba niya a ininggis o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa laki a pd o. Na niya ba i kapphangmaw atawa ka kapabliyo ko kano bitiyala ko sa magidsampn i masakit atawa ka di kna masakit, na kagiya na aya pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma alayna illal balagul mubin." Aya bo i rkami na ipapzampay nami bo so ndaw i rkami a inisalig o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya na kami oto manga pagali ko a manga Muslim, sagona a niya a manga oras na niya tano kano olan-olan a Ramadan. A niya ba a olan-olan a Ramadan na masikn katawan tano dn i nangadalm ron so manga dait a aya ni maana na zanggilan, ndo so manga dait a aya ni maana na manggalbk tano kano niya ba a olan-olan a Ramadan. Ogaid na di ko dn mbitiyalan so manga kapiyanan a nadalm ron so kinawagib sa rktano kano olan-olan a Ramadan, atawa ka ngin pn san a aya nin maana na nadalm kano olan-olan a Ramadan. Na di tano dn into mbitiyalan, kagiya na masiksikn samaya, na madakl dn siya kano manga ulama tano, madakl dn siya kano manga ustadz tano, a manga pagali tano, a manga ulama ando manga ustadz, i nambitiyala dn so niya ba a aya nin maana na olan-olan a niya a Ramadan. Aya anto laki a napagitong a mambitiyala siya, apiya nin ka dn i makmpt ba oras, na so kinadtharoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tig o Rasulullah, "Innamal a'malu binniyah," ila akhiril hadith. So niya ba a mawdu sa laki a niya, na niya ba i nalinyan ko atawa ka napagitong ko a galinyan mbitiya sa kano na namba hadith o Rasulullah. Kagiya na amay ka di tano katontayan atawa ka di tano kasabotan, na kritikal a bnar. Na kritikal. Niya ba a mawdu tano a niya, na masikn maragl dn i na mataw kano niya ba a mawdu. Ogaid na bilang tazkir sa rktano, atawa ka ipapdadm, atawa ka ibriwain tano, kagiya na aya bon pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadhakkir in nafa'atidh dhikra tanfa'ul mu'minun." Pamakatadm ka ya Muhammad, ka so kapamakatadm na pakanggay a gona siya kano manga taw a adn palitiyaan kano Allah. Niya ba a mawdu tano a niya, hadith o Rasulullah, a sabnar-bnar tig o Rasulullah, so galbk amban, so galbk tig o Rasulullah, na aya nin gozadan na so niyat. Kagiya na amay ka ilayn ta, na bago ta nggalbk sa apiya ngin pn a galbkan, magidsampn i galbkan a di kna mapiya, ando galbkan a mapiya, na aya dn sigosigorado a gaona na so niyat. Na niya ba i bagantigoan tano ron, manga pagali ko a manga Muslim, na aya maona so niyat ta anto a mapiya. Sa opama nin ka adn pnggalbkn ta a mapiya, aya maana na simba kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aya ta manggoniyat na mapiya a kanggoniyat, sa aya ta manggoniyat na di kna para kano manga manosiya, ka para kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giya kami oto manga pagali ko a manga Muslim. Importante a bnar sa rktano i kasabotan tano, kagiya na tabiya makasangibo tabiya na madakl sa rktano i adn anto na aya bo anto kapdzimba nin, aya nin bo oto kapnggalbk kano galbk ambato a mapiya na sabap sa kagiya na sabap kano pd in, sabap kano manosiya, sa aya nin maana na pakitang taw, tig a Tagalog, pakitang taw siya kano aya nin maana na manga kapd in. Asal bo a gadtaloan skaniyan sa skaniyan a taw na mabagr i simba nin kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba i manga ingatan tano manga pagali ko siya kano agama tano agama Islam. Kagiya na apiya ngin dn i kabagr a simba ngka kano Allahu Ta'ala, apiya ngin dn i kabarazakat ngka a taw, apiya ngin dn i kabarapowasa ngka a taw, Amingka ka so niyat ngka, so kinalzon ngka kano galbk ngka oto, na di kna para kano Allah subhanahu wa ta'ala, ka para siya kano izik a manosiya ngka, na loba pkabinasa so aya nin maana na simba ngka kano Allah subhanahu wa ta'ala, aya nin maana na so galbkan ngka oto a mapiya, na aya nin maana na ga-useless bo. Na pinakaimportante a bnar so niyat. Kagiya na amingka siya tano ilayn, siya kano todtolan, siya kano isa a mama sa tagoan tano sa pd a aya nin maana na bitiyaran tano sa pd a todtolan. Sa adn sakataw a mama, sa anto ba a dalpa ba anto, na skaniyan bo i pinakamabagl i simba nin siya kano anto ba a manga taw. Sa aya nin ngalan na si Abid. Tambo na btowan skaniyan sa Abid, kagiya na barasimba a bnar skaniyan a manosiya. Barasimba skaniyan loba kano anto ba a dalpa. Bali so anto ba a dalpa na adn kayo a masla lo kano anto ba a dalpa sa aya lon pdtiyakap na shaytan. Na langon ba oto a manga taw loba kano anto a dalpa, na loba silan pagangay, sa aya nilan pzowasowatan, sa aya nilan dn, aya nin maana na pzimban na so anto ba a kayo. Gona mailay no, gona masipat, ataw ka gona mailay dn o Abid i maito ba i galbkan o manga taw, na napagitong o Abid i tipadn in so anto ba a kayo, kagiya na amingka tig iyan ka di matipad so kayo ba anto a pzimban ilan ataw ka mbtadaan ilan sa manga pgn, mbtadaan ilan sa manga kolta. Ka aya nin maana na shirk, aya maana na pzakoto silan kano Allah subhanahu wa ta'ala, na amingka tig i Abid ka di iniya ba matipad na madakl i mabinasa a manga taw. Gona nin ba anto mapagitong ka tipadn in so anto ba a kayo, na minggagaan skaniyan komowa sa iptipad in kano anto ba a kayo. Da pn skaniyan makaoma kano anto ba a kayo, na najombak in ba so pdtiyakap kano kayo ba anto, aya nin maana na so shaytan. Inizaan o shaytan sa Abid, tig iyan na ndaw ka pbawang. Tig i Abid, aya inisawal i Abid na tig iyan pdtipadn ko tig iyan so nan a kayo. Kagiya na tig iyan na binabinasa dn tig iyan so manga taw ka aya nilan dn pzimban, aya nilan dn pzlaslan na so kayo. Na amingka tig iyan ka di ko matipad na mabinasa dn silan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Mabinasa dn silan. Na aya pitharo o shaytan, Abid, tig iyan, bago ngka tig iyan matipad i kayo anan, na makagkisowat a mona. Da mogt pakagann ta so todtol na nakagkisowa dn ba si Abid endo si shaytan. Na sobla i kasla o shaytan na so Abid na sobla i kakatini. Gona dn ba silan makagkisowa na pakagann ta so todtol na da makaato so shaytan. Na kapangani so shaytan sa aya nin maana na makadgam on silan. Sa aya nin pinangani kani Abid na mbitiyaran ta tig iyan sa di ka pdtipada tig iyan so kayo. Kagiya na matpd tig iyan so koyagan ko. Bali, aya pitharo ni Abid na ngin tig iyan i pmbitiyaran ta. Tig iyan amingka tig iyan ka mayon ka tig iyan sa laki tig iyan a bitiyara sa rka, na makabayo ata. Bali, aya pitharo o Abid a tig iyan a ngin into ba. Tig iyan siya langon tig iyan a bagenggay sa laki tig iyan siya a kolta, magidsan i kolta endo pgn na bada. Bali sabap sa kagiya na si Abid na manosiya bo, na malmo i kinasasat on o shaytan sa nakaayon skaniyan kano anto ba a bitiyara o shaytan. Bali aya pitharo ni Abid na pano tig iyan i kakowa ko kano laki mambo a omon. Na aya pitharo o shaytan na oman ka tig iyan zambayang na lkat ka bo tig iyan i sagiyadan ka, ka lo ko bo tig iyan ililip so lka tig iyan a bagiyan. Pamana na lka a omon. Bali na kayog dn so Abid. Taman sa anto dn ba mambo i pnggalbkn o Abid na pzimba dn kano Allahu Ta'ala, sa taman sa apiya da dn wakto na pzimba dn so Abid sabap bo sa kagiya na adn kahanda, adn nasabot, natawan in a gakowan in. Apiya da dn wakto nin na pzimba dn so Abid sabap sa kagiya na adn nasabotan in, adn gakowan in. Gona dn somogt ka na miskin dn so shaytan, kagiya na gambad, gambad, gambad dn so langon a ibagenggay ron o manga taw, langon a ipzgi ron o manga taw, na nabad so manga pantiyaliyan in, na aya nanggolan o shaytan na migkti. Aya dn man migkasbod na so abid. Bali gona so ngogt na di dn bagdon so ipmbajit, aya niyan maana so ibagnggayn o taw sa taman sa da dn gakowan o abid sa oman skaniyan zambayang na lkatn iyan so sagyada na da dn gakowan iyan a lkn iyan, aya niyan maana na omon, na aya niyan na pagitong na tig iyan siya anda nga pndopangan ako o shaytan. Pndopangan ako niyan. Ka da niyan dn, da niyan tig iyan mitoman tig iyan so pasad ami. Makin tig iyan tipadn ko tig iyan so kayo ka bininasa niyan so pasad. Bininasa niyan so bitiyala. Bitiyala na midowa. Gona dn sa maana pnggagagan pagangay loba ka ptipadn iyan, na jombak iyan man balongan so shaytan. Sa inidsan o shaytan tig iyan, ya abid, ndaw ka pbawang, tig iyan ptipadn ko tig iyan so kayo, ptipadn ko dn tig iyan so kayo nngka, kagiya na bininasa nngka tig iyan so pasad ka. Da ako nngka dn tig iyan nggi sa aya niyan maana na koyagan, da ako nngka dn bajiti kano ibnggay sa kano manga taw. Bali aya pitharo o shaytan na bago nngka dn tig iyan matipad na makagisowa ta mona. Pakagann ta so totol na gona siran makagisowa kani abid, na aya dn man da makaato na si abid, inonta na sobla i kasla niyan, aya dn man na kataban na so shaytan, inonta na sobla i kakati niyan. Na kaidsan o abid tig iyan, nginto tig iyan kano paganayan anto tig iyan a kinagisowa ta na sobla i kakati ko, sobla i kasla nngka na da ka makagaga gisowa. Aya pitharo o shaytan, na kagiya na tig iyan paganayan anto tig iyan a kinasiyan ngka tig iyan, sa aya nngka tig iyan nanggoniyat, na ptipadn ngka i kayo a niya sabap sa kagiya na madakl i gabinasa sa kano niya ba a kayo. Na sagona tig iyan na da ka makaato, na pinitasan kano Allah subhanahu wa ta'ala, inonta na sobla i kasla nngka, sobla i kakati ko na da ka makaato, kagiya na da dn sa rka so tabang, aya niyan maana na ganatlo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya na kami oto manga pagali ko a manga Muslim. Na sabap bo kano niyat iyan anto a di kena mapiya, na pinitasan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, na binasa so manga simba niyan roo kano Allah subhanahu wa ta'ala, sabap bo sa kano niyat iyan, aya niyan maana na di kena mapiya a niyat. Kagiya na kami oto manga pagali ko a manga Muslim. Na opama ka ilay ta na madakl i tinompan ni abid ba niya. Ogaid na di tano dn into labitn antain i manga taw ba anto a tinompan iyan. Aya importante na nambitiyala tano i mawdu tano a niya, a niyat, aya niyan maana na adn anto na adn sa rktano i pakanggalbk kano niya ba, matag ta pzimba kano Allahu Ta'ala na di kena bsn para kano Allah ka para siya kano izik a manosiya, izik a manosiya, na anto ba i salinen tano, lo kano, anto ba i salinen tano, kagiya na siya kano kazalinen ka kano niyat ngka a mawag, na lo ka ba pmbalasan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangnin tano kano Allah Subhanahu wa Ta'ala i makanggay a gona sa rktano so niya, aya niyan maana na lika tano. Pangnin tano kano Allah Subhanahu wa Ta'ala na pakabagaln o Allah Subhanahu wa Ta'ala so manga pamosongan tano, so manga niyat tano na di makasibay sa da dn, aya niyan maana na kasangolan iyan, aya di tabiya na kapiya ando katidto niyan sa panon anto i kalodp tano siya kano sorga o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ko dn palndon so bitiyala ko sa siya bo ba taman, ka adn hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Khairul kalami ma qalla wa dalla." Aya dn pinakamapiya, tig o Rasulullah, a kambitiyala na pido, aya importante na adn a kowa tano ron a gona. Barakallahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.